Esta lavadora se desbloquea así con... Aquí tiene un punto ciego, dice un señor. Así se que esté en mínimo. Se plana inicio, pausa y ya. Se plano junto y luego se desbloquea. Cuando quedan los dos números prendidos. Ahora se ve que ya se desbloquearon. Pero ahora me arroja este. Si le plano aquí, se vuelve a bloquear, vuelve a zumbar y se bloquea y después parpadean estos dos otra vez.